Sehabis Daud mati, Sulaiman, anaknyo, mulai merento. Allah nanyo samo Sulaiman, apo yang paling dio kendaki. Sulaiman cuma minta hikmah bae. Allah seneng, terus jadike Sulaiman wong yang paling behikmah di dunio. Sulaiman belajar banyak hal, terus jadi hakim yang behikmah nian. Allah jugo jadike dio kayo rayo. Di Yerusalem, Sulaiman bikin rumah agung Allah yang la direncanoke abahnyo Daud. Bahan-bahan untuk mbangunnyo jugo la dikumpulke oleh Daud. Sekarang, wong-wong nyembah Allah jugo nyembahke korban di rumah agung Allah, bukan di kemah pertemuan lagi. Allah hadir di sano, terus tinggal besamo umatnyo. Tapi, Sulaiman ni cinto samo banyak betino dari negara asing. Dio idak nurut samo Allah dengan ngawini banyak betino. Ampir 1000 betino yang dio kawini. Betino-betino ni banyak yang beasal dari negara asing. Terus gawak dewo-dewo dio wong untuk disembah. Pas Sulaiman la tuo, dio jugo melok nyembah dewo-dewo dio wong tu. Allah jadi marah samo Sulaiman karno dio dak setio. Terus Allah ngukum dio dengan caro mbagi kerajaan Israel jadi duo abis dio mati. Seabis Sulaiman mati, Rehabeam, anaknyo, jadi rajo. Rehabeam ni wong yang lolo. Seluruh wong Israel bekumpul untuk ngakui dio jadi rajo. Dio wong ngelu amen Sulaiman tu la makso dio wong begawe berat, terus bayar pajak yang besak nian. Dengan lolonyo, Rehabeam ngomong ke dio wong cak ini, "Mugolah kamu nganggep gawean kamu tu la berat pas jaman abahku. Aku bakal nambahke gawean kamu lebe berat lagi. Terus, aku bakal ngukum kau lebe kejem lagi daripado abahku." 10 suku Israel berontak ke Rehabeam. Cuman duo suku bae yang masih setio samo dio. Keduo suku ni jadi kerajaan Yehuda. 10 suku yang berontak ke Rehabeam tu ngangkat sikok wong yang benamo Yerobeam jadi rajo dio wong. Dio wong bangun kerajaan di bagian utara. Terus kerajaan tu tetep disebut Israel. Yerobeam berontak ke Allah, terus nyebabke seluruh wong di dalam kerajaannyo bikin duso. Dio bikin duo berhalo untuk disembah. Dio ngelakuke tu supayo wong-wong di kerajaannyo idak pegi lagi ke rumah agung Allah di Yehuda untuk nyembah Allah. Kerajaan Yehuda samo kerajaan Israel ni bemusuhan. Terus dio wong ni sering betempur. Di kerajaan Israel yang baru, seluruh rajonyo jahat. Banyak dari rajo-rajo ni dibunuh oleh wong-wong Israel tu dewek yang pengen jadi rajo gantike rajo-rajo tu. Seluruh rajo Israel samo sebagian besak wong Israel nyembah berhalo. Pasal tu sering dilakuke dengan pejinahan, malah kadang sampe ngorbanke anak dio wong ke berhalo tu. Rajo-rajo dari kerajaan Yehuda ialah keturunan Daud. Beberapo rajonyo ialah wong baek yang merento dengan adil, jugo nyembah Allah. Tapi sebagian besak rajo-rajo Yehuda tu jahat. Dio wong merento dengan kejem, terus nyembah berhalo-berhalo. Beberapo rajo jahat ni malah nyembahke anak-anaknyo ke dewo-dewo. Kebanyakan wong Yehuda jugo berontak ngelawan Allah, terus nyembah dewo-dewo.